El sol se hundía en el horizonte como una herida abierta, tiñendo el mar de un rojo que parecía sangre. Cuando Alejandro me miró por primera vez no como a un padre, sino como a un amante perdido. José. No puedo seguir fingiendo, murmuró, su voz rompiéndose contra el viento salado de la costa catalana. Mientras el coche se detenía bruscamente en el arcén de la carretera hacia Valencia. En ese instante, su mano temblorosa rozó la mía sobre el volante. Y el mundo que había construido con mentiras se derrumbó en un solo latido, dejando al descubierto el abismo de deseos que nos había separado desde el día en que su madre nos abandonó a los dos. Me llamo José. Y en Barcelona, donde las sombras de Gaudí se estiran como secretos no contados sobre las ramblas, he vivido los últimos 15 años fingiendo ser el hombre que todos esperaban. Era el viudo perfecto, el padre adoptivo devoto, el ingeniero que diseñaba puentes invisibles entre la realidad y la ilusión. Cuando me casé con Elena, la madre de Alejandro, lo hice por amor a su fuego andaluz, por esa pasión que iluminaba las noches frías de la ciudad condal. Pero Elena se fue demasiado pronto, devorada por un cáncer que no perdonó ni su risa ni sus sueños, dejando atrás un niño de 10 años con ojos verdes como el mar de Sitges y un vacío que yo juré llenar. Alejandro creció bajo mi techo en el Eixample, entre fachadas modernistas y el bullicio de los mercados de la Boqueria, donde el olor a pan recién horneado se mezclaba con el de las especias que Elena solía traer de sus viajes al sur. Al principio, era un chiquillo travieso, escalando los balcones como si quisiera tocar el cielo de la Sagrada Familia. Yo lo veía como a un hijo. Lo llevaba a los partidos del Barça en el Camp Nou. Le enseñaba a cocinar paella en la cocina diminuta de nuestro piso, con el humo subiendo como oraciones hacia el techo agrietado. Pero conforme los años pasaban, algo cambió en él. Sus miradas se volvieron evasivas, sus salidas nocturnas más frecuentes. Y yo, ciego por mi propio duelo, atribuía todo a la adolescencia rebelde. Ahora, con 25 años, Alejandro era un hombre hecho y derecho, alto, de hombros anchos forjados en las olas del Mediterráneo, con una barba incipiente que le daba un aire de poeta maldito, como esos que recitan versos en las plazas de Gracia. Trabajaba como diseñador gráfico en una agencia del Born, creando logos que capturaban la esencia efímera de la vida barcelonesa. Pero en casa, era un fantasma. Hablábamos de fútbol, de la crisis económica que azotaba España, de las manifestaciones independentistas que llenaban las calles con banderas esteladas, pero nunca de lo que realmente importaba. Nunca de la noche en que encontré una carta arrugada en su cajón, dirigida a un tal Miguel, con palabras que quemaban: te amo en secreto. Como Barcelona ama su mar oculto. Decidí que necesitábamos un viaje. Un largo trayecto por la costa levantina, desde Barcelona hasta las playas vírgenes de Almería, para reconectar como padre e hijo. Será como en los viejos tiempos, le dije una mañana de primavera, mientras el sol filtraba a través de las persianas de madera. Él sonrió, pero sus ojos traicionaban una tormenta. Empaqué el coche con provisiones, chorizo de la sierra, queso manchego, una botella de Rioja para las noches de confidencias. Alejandro subió al asiento del copiloto con su mochila raída, llena de cuadernos de bocetos y un libro de Lorca que yo le había regalado años atrás, subrayado con frases sobre amores imposibles.
La carretera A7 se extendía ante nosotros como una serpiente plateada, devorando kilómetros bajo un cielo implacable. Al principio, el viaje fue ligero. Paramos en Tarragona para ver las ruinas romanas, donde él bromeó sobre gladiadores gays en el anfiteatro. Y yo reí, ignorando el pinchazo en mi pecho. Hablamos de su madre, de cómo ella bailaba flamenco en la cocina al son de camarón de la isla, y de cómo Barcelona, con su mezcla de catalán y castellano, nos había moldeado a ambos. Pero conforme nos adentrábamos en la costa valenciana, el silencio se instaló como una niebla. Él miraba el mar por la ventana. Y yo conducía, sintiendo que el volante era una barrera entre nosotros. Fue cerca de Gandía, cuando el sol comenzaba a bajar, que todo estalló. El tráfico se detuvo por un accidente. Y en ese parón eterno, Alejandro se giró hacia mí. José. Papá. Dijo. Su voz un hilo frágil. Hay algo que debo decirte. Algo que me ha estado matando. Mi corazón latió con fuerza, recordando fragmentos de conversaciones pasadas. Rumores de amigos que lo habían visto en un bar de ambiente en el Raval. ¿Qué pasa? ¿Hijo? Puedes contarme cualquier cosa. Él tragó saliva. Y entonces lo soltó, soy gay. Y no solo eso. Creo que estoy enamorado de alguien que no debería. El mundo se detuvo. El mar rugía a lo lejos. Pero en el coche, solo se oía nuestra respiración. ¿De quién? Pregunté. Mi voz un susurro ronco. Sus ojos se clavaron en los míos. Y en ese momento, vi la verdad, era de mí. No como hijo, sino como hombre. El roce de su mano fue eléctrico. Un puente entre el deseo y el tabú. Me aparté como si me hubiera quemado. El motor rugiendo de nuevo al avanzar. ¿Estás loco? Soy tu padre. Grité. Las palabras saliendo como veneno. Él se encogió. Lágrimas surcando su rostro. Y el viaje que debía unirnos se convirtió en una huida. Aquella noche, en un hotel cutre de Denia, con vistas al puerto donde las barcas mecían sus luces como estrellas caídas. No dormí. Me senté en el balcón fumando un cigarro tras otro. El humo mezclándose con el salitre. ¿Cómo había llegado a esto? Recordé las noches en que lo arropaba de niño. Sus abrazos inocentes que ahora se teñían de ambigüedad. Barcelona, con su libertad aparente, ocultaba abismos de hipocresía, la sociedad que celebraba el orgullo en el centro pero murmuraba en las esquinas sobre pecados. Yo mismo, con mis propios secretos, un affair fugaz con un compañero de trabajo en Madrid. Años atrás, había enterrado mi orientación bajo capas de normalidad. ¿Era esto karma? ¿O solo el precio de la verdad? A la mañana siguiente, Alejandro apareció en el desayuno con ojeras profundas. Su habitual vitalidad eclipsada. Lo siento, murmuró, removiendo el café solo. No quise. Es que ha sido demasiado tiempo guardando esto. Intenté ser el adulto. El padre racional, hablemos. Pero no así. No en la carretera. Lleguemos a Valencia y pensemos. Él asintió. Pero el aire entre nosotros estaba cargado.
Como antes de una tormenta en el Golfo de León. En Valencia. La ciudad de las artes y las ciencias. Paramos en el Oceanographic. Un capricho para distraernos. Caminamos entre tiburones y rayas. El azul artificial del acuario reflejando nuestros rostros distorsionados. Allí. Entre el zumbido de los peces. Él me contó todo, las noches en clubs del Carmen. Los besos robados en callejones empedrados. El rechazo de su primer amor. Un chico de familia religiosa que lo dejó por miedo al escándalo. Pensé que tú entenderías. Dijo. Su voz ahogada por el eco del agua. Eres lo único estable en mi vida. Y yo. Traicionado por mi propio pulso acelerado. Sentí un tirón inexplicable, no repulsión. Sino una compasión profunda. Teñida de algo prohibido. Pero el conflicto ardía. Esa noche. ¿En el hotel de la Plaza de la Reina? Discutimos. Esto es enfermizo. Le espeté. Mi voz resonando en la habitación. Tu madre se revolvería en su tumba. Él se levantó. Furioso, mi madre te amaba por quien eras. No por la máscara que llevas. ¿Crees que no sé de tus miradas a los camareros en las terrazas? El golpe fue certero. Me quedé mudo. El espejo del baño reflejando un hombre roto. Con arrugas que contaban mentiras. Salí a la calle. Perdiéndome en la fiesta de las fallas tempranas. Donde las figuras de cartón se quemaban en hogueras purificadoras. ¿Podía quemar yo mis demonios tan fácilmente? Regresé al amanecer. Y él estaba esperándome. Con una carta en la mano. Lee esto. Dijo. Era una confesión, su amor por mí no era repentino. Sino un sentimiento que había crecido en la ausencia de Elena. Confundiendo gratitud con deseo. Te admiro tanto que duele. Escribía. Lágrimas cayeron sobre el papel. Y por primera vez. Lo abracé no como padre. Sino como igual. Pero el abrazo duró demasiado. Y el roce de su aliento en mi cuello despertó algo dormido. Me aparté. Aterrorizado. El viaje continuaba. Pero ahora hacia un precipicio. La carretera hacia Alicante serpenteaba entre naranjales en flor. El aroma cítrico invadiendo el coche como un perfume acusador. Alejandro conducía ahora. Sus manos firmes en el volante. Pero su silencio era un muro. Yo miraba el paisaje. Las sierras de Aitana alzándose como guardianes indiferentes. Y me preguntaba si alguna vez volveríamos a ser los de antes. Barcelona parecía un sueño lejano. Con sus góticos callejones donde habíamos caminado tantas veces. Compartiendo helados de la alcoba azul. Ahora. Cada recuerdo estaba manchado, el día que lo llevé a Montserrat. Su mano en la mía durante la subida en funicular. ¿Había sido inocencia o presagio? Intentamos hablar de cosas triviales. De la política. De cómo el independentismo catalán dividía familias como la nuestra Bel. Con su orgullo catalán heredado de Elena. Y yo. Madrileño de nacimiento pero barcelonés de corazón. De la Eurocopa. De cómo el Barça había caído en semis otra vez. Pero las palabras rebotaban. Huecas. En un alto en Elche. Entre palmeras centenarias y la Basílica de Santa María. Él compró un abanico de palma para mí. Un gesto tierno que me desarmó.
Para que te refresques las ideas calientes. Bromeó. Y por un segundo. Reímos. Pero la risa se apagó rápido, recordándonos el abismo. Aquella tarde. En la playa de Santa Pola. El mar era un espejo roto bajo el sol de mediodía. Nos cambiamos en una caseta oxidada y nos metimos al agua. El frescor chocando contra el calor de nuestros cuerpos. Alejandro nadaba con gracia felina. Sus músculos surcando las olas como un delfín. Yo lo observaba desde la orilla. Una toalla alrededor de la cintura. Sintiendo una punzada de celos irracionales no por su juventud, sino por la libertad que él parecía poseer. A pesar de todo. Cuando salió, el agua escurriéndole por el torso, se sentó a mi lado en la arena. José, ¿por qué nos mentimos tanto? Preguntó, trazando líneas en la arena con el dedo. Le conté mi secreto entonces. El que había enterrado bajo capas de viudez ejemplar. Aquel verano en Madrid. Trabajando en un proyecto del AVE. Había conocido a Carlos. Un arquitecto con ojos de azabache y una risa que llenaba salas. Nuestras noches en el Retiro. Besos bajo los plátanos. Sexo urgente en apartamentos prestados. Pero lo dejé. Confesé. La voz quebrada por las olas. Por Elena. Por ti. Por ser el hombre que España espera, recto. Sin fisuras. Alejandro me miró. No con lástima, sino con una empatía feroz. España es un país de máscaras. Mira el orgullo, bailamos en las calles. Pero en casa. El cura nos condena. Su mano rozó mi rodilla. Y esta vez no me aparté. El toque fue eléctrico. Un rayo en la tormenta. Pero el idilio duró poco. Esa noche. En un restaurante de mariscos en Alicante. Con vistas al castillo de Santa Bárbara iluminado como un faro de juicios. Sonó mi teléfono. Era Marta. Mi hermana desde Barcelona, José. ¿Dónde estáis? Hay rumores. Un amigo vio a Alejandro en un bar de gays la semana pasada. Con un tipo. ¿Todo bien? El mundo se inclinó. Miré a Alejandro, que devoraba una paella con falsa despreocupación. Y sentí la traición como un puñetazo. ¿Rumores? ¿Y tú llamas para cotillear? Respondí. Pero colgué temblando. ¿Quién era? Preguntó él. Nadie. Mentí. Pero el daño estaba hecho. En el coche de regreso al hotel. Exploté, dime la verdad. Alguien que no deberías, es solo yo. ¿O hay más mentiras? Él frenó en seco en un mirador sobre el mar. Las luces de la ciudad parpadeando abajo como estrellas caídas. ¿Eres tú? Idiota. Siempre has sido tú. Ese tipo era un colega de trabajo. Nada más. Pero yo no le creí. La duda. Esa serpiente española de celos y orgullo. Se enroscó en mi pecho. Recordé las noches en que él salía. Regresando con olor a colonia ajena. Y construí un castillo de acusaciones. Me usas como excusa para tu vida doble. Pobre papá viudo. Qué fácil manipularlo. Sus ojos se llenaron de furia. Y por primera vez. Levantó la voz,
Tú eres el que huye. Te aterroriza sentir algo real porque Elena te dejó hecho trizas. El slap que le di fue instintivo. Un eco de la machería que España aún susurra en sus barrios obreros. Su mejilla enrojeció. Y el silencio que siguió fue peor que cualquier grito. Huí a pie por el sendero del mirador. El viento azotándome como remordimientos. Me senté en un banco de piedra, mirando el mar negro. Y lloré como no lo hacía desde el funeral de Elena. ¿Qué clase de monstruo era? Un padre que golpea a su hijo por un amor torcido. Un hombre que niega su propia verdad por miedo al que dirán en las tertulias familiares. Horas después, Alejandro me encontró allí, con una manta sobre los hombros y una botella de agua. Lo siento, murmuró, sentándose a mi lado. No era perdón, sino supervivencia. Yo también, respondí. Y en esa confesión, algo se rompió, la barrera entre padre e hijo. Entre deseo y deber. Reanudamos el viaje al alba. Hacia Murcia. Con el coche cargado de un silencio nuevo. Uno que prometía revelaciones. En las afueras de Orihuela. Paramos en la casa museo de Miguel Hernández. El poeta encarcelado por sus verdades. Alejandro leyó en voz alta un verso, el viento en los olivos grita como un presagio. Nos miramos. Y supe que el presagio era nuestro. Esa noche. En un parador rural con vistas a huertos de limoneros. Compartimos una cena de gazpacho y cabrito asado. Hablando de todo menos de nosotros. Pero cuando las luces se apagaron. Él entró en mi habitación. Solo quiero dormir cerca, dijo. Yacimos lado a lado. El colchón crujiendo bajo nuestro peso compartido. Y por primera vez. No fue incómodo. Su respiración se sincronizó con la mía. Y en la oscuridad, su mano encontró la mía. No la retiré. Al día siguiente, el conflicto resurgió con violencia. En Cartagena, visitando el Teatro Romano, recibí un mensaje de un número desconocido, una foto de Alejandro besando a un hombre en una fiesta del Raval. Meses atrás. Tú, hijo, es más que eso, decía el texto anónimo. Pánico. ¿Quién? ¿Marta? ¿Algún enemigo de la agencia? Confronté a Alejandro en el puerto. Entre barcos pesqueros que olían a sal y traición. Mientes. Esto prueba todo. Él palideció, arrebatándome el teléfono. Es falso. Photoshop. O un montaje de algún exceloso. Pero la duda era un veneno lento. Discutimos en público, atrayendo miradas de turistas escandalizados. ¿Y él huyó? Subiendo a un bus local hacia el interior. Lo busqué durante horas. El sol quemándome la piel. El corazón latiéndome como un tambor flamenco. Lo encontré en un café de la Alameda. Con los ojos hinchados. Déjame ir, suplicó. No mereces esta locura. Pero no lo dejé. Lo arrastré de vuelta al coche. Y en la carretera a Almería. Con el desierto de tabernas asomando como un paisaje de westerns spaghetti irónico. Para dos españoles atrapados en su propio drama. Confesé mi peor secreto, no solo había sido gay una vez. Sino que Elena lo sabía. Y su muerte había sido un alivio culpable para mí.
liberándome de una vida fingida. Te he fallado como padre. Dije. Las lágrimas nublando la visión. Él se giró. Y su beso fue el primero, salado. Desesperado. Un choque de labios que sabía a perdón y pecado. El beso en la carretera a Almería fue un terremoto. Un quiebre en la corteza de nuestras vidas que nos dejó expuestos al magma de emociones contenidas. Sus labios eran suaves. Urgentes. Con el sabor del café amargo del mediodía y el salitre del mar que nos perseguía desde Barcelona. Por un instante. Respondí, mis manos en su nuca. Atrayéndolo más cerca. El coche desviándose ligeramente hacia el arcén polvoriento. Pero el pánico me invadió como una ola fría. Me aparté bruscamente. Jadeando, no. Esto no. No podemos. Alejandro se recostó en el asiento. El rostro surcado por una mezcla de esperanza rota y humillación. Entonces, ¿qué somos? ¿Padre e hijo? ¿O dos mentirosos en fuga? Llegamos a Almería al atardecer. La ciudad blanca extendiéndose como un espejismo bajo el sol andaluz. Nos registramos en un hotel modesto del centro histórico. Con balcones de hierro forjado que daban a la Alcazaba. Esa fortaleza nazarí que había visto siglos de secretos amorosos y traiciones palaciegas. Cena en silencio, migas con jamón. Vino tinto de la tierra que empañaba los sentidos. Intenté disculparme. Hablar de límites. De terapia al volver a Barcelona. Podemos buscar ayuda. Un psicólogo en el Clínic. Propuse. Pero él me cortó, no soy una enfermedad. José. Es amor. Crudo. Equivocado. ¿Pero real? Sus palabras me golpearon como un verso de García Lorca. Evocando amores verdes que terminan en cipreses. Aquella noche. El insomnio me devoró. Salí al balcón. Fumando bajo las estrellas del desierto. Recordando mi propia juventud en Madrid, las miradas robadas en el metro. El armario que cerré con llave tras la muerte de mis padres conservadores. Elena había sido mi salvación. O eso creí, una mujer vibrante que aceptaba mis sombras. ¿Pero a qué precio? Había reprimido tanto que ahora. Con Alejandro. Todo salía a borbotones. Al amanecer. Él me encontró allí. Envuelto en una sábana como un fantasma. Hablemos de verdad. Dijo. Y nos sentamos en el suelo de azulejos. Compartiendo confidencias hasta que el sol nos cegó. El viaje continuó hacia el Cabo de Gata. Un paraíso virgen de calas ocultas y acantilados que desafiaban al mar. Alquilamos un barco pequeño para navegar. El motor rugiendo contra las olas turquesas. Allí. Lejos de miradas terrestres. El conflicto se profundizó. Alejandro hablaba de su vida en Barcelona, las apps de citas que borraba por miedo. Los amigos que lo animaban a salir del closet, pero huían cuando mencionaba su complicado hogar. Tú eres mi ancla. Pero también mi cadena. Confesó. Mientras el viento agitaba su cabello. Yo le conté de Carlos. Como nuestro romance terminó en una pelea en la Puerta del Sol. Con él gritando cobarde, antes de desaparecer. He huido toda mi vida. Admití. En una cala desierta. Nos bañamos desnudos. El agua lavando pecados temporales.
Sus ojos en mi cuerpo no eran filial, eran hambrientos. Y el mío respondió con una erección traicionera que me avergonzó. Pero el paraíso es frágil. Esa tarde. En Las Negras. Un pueblo de pescadores con tabernas humeantes. Recibimos la traición definitiva. Mi teléfono vibró de nuevo, el mismo número anónimo. Ahora con un vídeo. Alejandro. En un club del Macarena en Barcelona. Besando apasionadamente a un hombre mayor, yo mismo. En una foto manipulada de un evento familiar. El montaje era burdo. Pero el impacto devastador. ¿Quién demonios eres? Le grité al vacío. Pero el remitente era un viejo conocido, Raúl. El ex socio de mi agencia. Resentido por un despido años atrás. Había estado espiando nuestras redes. Tejiendo esta red de mentiras para hundirme profesional y personalmente. Confronté a Alejandro en la playa. El sol poniente tiñendo las olas de púrpura. ¿Mira esto? Tú, amor, es una farsa. O peor. Una venganza. Él vio el vídeo. Su rostro descomponiéndose en horror. Es falso. Raúl. Ese cabrón debe odiarte tanto que nos arrastra a los dos. Pero la duda era un cáncer. Recordé el slap en Alicante. Mis propias acusaciones. Y exploté, tal vez lo merezco. Por desearte. Por fallarte. Él se levantó. Arena pegada a su piel. Y gritó de vuelta, sí. Lo mereces. Por tratarme como a un niño en lugar de un hombre. Por amarme a medias. La pelea escaló, empujones. Palabras como cuchillos sin cesto. Manipulador. Atrayendo a un grupo de locales que murmuraban locos en andaluz. Huyó de nuevo. Esta vez hacia las dunas. Desapareciendo en la penumbra. Lo busqué con una linterna del coche. El corazón en la garganta. Gritando su nombre contra el viento. Horas después. Lo encontré acurrucado contra una roca. Temblando no de frío. Sino de rabia contenida. Déjame ir a Barcelona solo. Suplicó. Esto nos está matando. Pero no podía. Lo cargué de vuelta al hotel como a un niño. Y en la habitación. El clímax llegó, un abrazo que se volvió beso. Ropa cayendo al suelo en un torbellino de necesidad. Nuestros cuerpos se unieron en la cama chirriante. Un baile prohibido de piel contra piel. Gemidos ahogados por el mar lejano. Fue tierno y violento. Romántico y pecaminoso. Un pico de intimidad que nos dejó exhaustos. Entrelazados en sábanas empapadas. Al amanecer. El arrepentimiento nos golpeó como resaca. Esto fue un error. Murmuré. Vistiéndome a toda prisa. Él se giró. Herido, no para mí. Fue verdad. El silencio del desayuno fue ensordecedor. Y el viaje de regreso a Barcelona se convirtió en una marcha fúnebre. Paramos en Granada. ¿En la Alhambra? Donde los jardines del Generalife susurraban de amores moriscos imposibles. Caminamos por los senderos de mirtos. Pero el encanto no nos tocó. Volvamos a casa. Propuso él. Y accedí. El coche devorando kilómetros hacia el norte. En el camino. El alto trajo la revelación. Contacté a Raúl desde un área de descanso cerca de Jaén.
Basta de juegos. Le dije por teléfono. Mi voz acero. El río. Amargo, quería que vieras lo que eres, un hipócrita que juega a la familia santa. Colgué. Bloqueándolo. Pero el daño persistía. Alejandro. Al enterarse. Me abrazó, ahora sabes que no miento. Pero la confianza era frágil. Como el cristal de una catedral gótica. Llegando a Valencia de nuevo. El círculo se cerraba. En un hostal del Rusafa. Con grafitis de arte urbano en las paredes. Hablamos horas. De perdón. De límites. Puedo amarte como hijo. Dije. Pero como hombre. Necesito tiempo. Él asintió. Lágrimas en los ojos, yo también. Pero no me dejes solo. Esa noche. Dormimos separados. Pero el vínculo era irrompible. El regreso a Barcelona fue un calvario lento. La autopista A3 devorando no solo distancia, sino fragmentos de nuestra alma compartida. Pasamos por Requena. Con sus viñedos que recordaban el vino que habíamos bebido en noches de fingida normalidad. Y por el alto en un mirador sobre el río Turia, donde el viento llevaba ecos de Valencia festiva. Alejandro conducía en turnos. Su perfil recortado contra el atardecer. Y yo me perdía en pensamientos, ¿qué dirían en el barrio si supieran? Los vecinos de l'Eixample. ¿Con sus chismorreos sobre terrazas? Mis colegas en la oficina. ¿Que me veían como el paterfamilias ideal? España. Con su catolicismo laico y su orgullo ruidoso. Aún juzgaba en susurros los amores que no encajaban en el molde. Llegamos a la ciudad condal al anochecer del 10º día. Las luces de la Torre Akbar parpadeando como un ojo acusador. El piso en el Eixample nos recibió con polvo y silencio. El olor a cerrado mezclándose con recuerdos de Elena, su foto en la repisa. Sonriendo eterna. Deshicimos las maletas en mutismo ritual. Pero cuando él se dirigió a su habitación, lo detuve. Espera. No terminemos así. Nos sentamos en el sofá de cuero raído, con vistas a la calle iluminada por farolas de gas. Y hablamos como nunca, de miedos. De sueños. Él confesó su pánico a envejecer solo. Yo el mío a perderlo por mi rigidez. Somos familia. Pero más. Dijo. Y por primera vez. No lo negué. Los días siguientes fueron un baile delicado. Barcelona. Con su pulso incansable. Nos obligó a la rutina, él a su agencia en el Born. Yo a mis planos en el puerto. Pero las noches eran nuestras. Cargadas de tensión romántica. Cocinaríamos tapas, patatas bravas. Gambas al ajillo, mientras sonaba Rosalía o flamenco puro. Y las conversaciones fluían como el Ebro en crecida. Sin embargo, el conflicto latía, Raúl no había terminado. Una semana después, llegó un email anónimo a mi trabajo, el vídeo manipulado. Adjunto con una nota, cuéntaselo a todos. O lo hago yo. Pánico puro. Confronté a Alejandro en la boquería. Entre puestos de jamón y frutas exóticas. Esto nos destruirá. Grité. Atrayendo miradas. Él palideció, lucha. José. Por nosotros. El clímax estalló una noche de tormenta.
Cuando el levante azotaba el Mediterráneo y Barcelona se cerraba en sí misma. Raúl apareció en nuestra puerta. Ebrio y vengativo. Aporreando como un poseso. Sal. Hipócrita. Sé lo tuyo con el chico. Abrí. Furioso. Y la pelea fue física, puñetazos en el pasillo. Vecinos asomando cabezas escandalizadas. Alejandro intervino. Separándonos. Su rostro magullado por un golpe perdido. «Basta. Esto acaba aquí», gritó. Y llamó a la policía. Raúl fue arrastrado. Mascullando maldiciones. Pero el daño estaba hecho, los rumores se extendieron como reguero de pólvora por el barrio. Al día siguiente. El escándalo nos alcanzó. Marta llamó. Histérica, la policía. ¿Qué habéis hecho? Amigos se distanciaron. Sus WhatsApp fríos. En el trabajo. Miradas evasivas, en el súper del Parallel. Susurros. Alejandro. Devastado. Empacó una maleta, me voy a Madrid. A casa de un primo. Necesito espacio. Lo detuve en la puerta. La lluvia golpeando las ventanas como lágrimas. No. Quédate. Enfrentémoslo juntos. El beso que siguió fue diferente, no desesperado, sino afirmativo. Un sello de compromiso. Hicimos el amor allí. En el suelo del salón. Con la ciudad rugiendo afuera. Nuestros cuerpos un refugio contra el mundo. Pero la traición final vino de dentro. Días después. Encontré en su ordenador dejado abierto por descuido emails con Miguel. El de la carta antigua. No eran antiguos, recientes. Confesiones de duda. José me asfixia. Pero no puedo dejarlo. El corazón se me partió en dos. ¿Otra mentira? Lo confronté en la cocina. El cuchillo del pan temblando en mi mano. Me has usado todo el tiempo. Para tu crisis. Para tu verdad. Él lloró. Negándolo, son viejos. De antes del viaje. Bórralos. Pero créeme. La duda me cegó. Y lo eché, vete. Como tu madre. Que huyó de mis sombras. Él se fue esa noche. A la lluvia. Su silueta disolviéndose en la rambla desierta. Pasé horas en pánico. Llamando sin respuesta. Al amanecer. Un mensaje, te amo. Pero el amor no basta si no confías. Volveré cuando estés listo. El vacío fue abismal. Vendí el piso. Mudándome a un ático en Gracia. Buscando terapia en un centro LGTB del Raval. Meses de introspección, grupos de hombres como yo. Viudos gays en armarios rotos. Compartiendo paellas de verdades amargas. Un año después. En la playa de la Barceloneta, ese atardecer que ahora evoco como el más memorable. Con el mar lamiendo nuestras heridas. Lo vi. Alejandro. Más delgado. Con una bufanda contra el viento de tramontana. He estado en Valencia. Trabajando en un estudio. Pensando. Nos abrazamos. No como amantes. Sino como sobrevivientes. Perdóname. Murmuró. Por las dudas.
¿Por el miedo? ¿Y tú a mí? Respondí. Por no ver tu verdad desde el principio. No volvimos como pareja, eso sería otro viaje. Pero como familia renovada, él vive cerca. Cenamos domingos con vino de Priorat. Hablamos de amores nuevos. De su novio catalán que pinta murales en el Poblenou. De mi cita tímida con un profesor de literatura. Barcelona nos acogió de nuevo. Con su caos humanitario. Recordándonos que el amor, torcido o recto, es el puente más frágil y eterno. En las noches de estrellas. Cuando el mar susurra secretos. Sé que el viaje largo no terminó, solo cambió de rumbo. Hacia una verdad compartida. Humanamente imperfecta.